Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, twb ze rau lub caij ua qoob ua loo lawm. Hello May Garden yog peb ib lub taj laj uas lais. Peb lub khw ntawm no peb ua yub tshuaj ntsuab, tshuaj rau qaib, yub lwm, yub kua txob, thiab peb tseem ua ntau ntau yam yub uas yog peb Hmoob tej khoom noj tag nrho xwb. Peb muag yub muag noob tib si. Yog koj xav yuav yam twg koj nkag mus rau hauv peb lub website no, koj mus place koj qhov order, peb mam li xa ncaj qha tuaj rau ntawm koj lub tsev. Peb xa thoob plaws rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tsis tag li ntawd, yog koj qhia tias koj hnov qhov kev tshaj tawm no los ntawm Jenny Vaj channel, koj yuav tau 10% discount. Dhau qhov ntawd lawm peb kuj muaj qhov payment plan rau koj. Yog koj yuav tshaj li 50 dollar nce rov saud, koj ua tau plaub zaug them, ib as thiv no koj them ib zaug. Yog koj muaj lus noog koj hu rau peb ntawm 651-283-0250. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Tshuv Liam Vaj, kuv muag vaj muag tsev nyob rau lub xeev Minnesota. Lub sij hawm no yog koj tab tom nrhiav tsev nrhiav av yuav, txhob ua siab deb, koj tiv tauj kuv. Kuv cov kev pab rau koj muaj xws li yuav tsev yuav av, muag tsev muag av, los yog koj nyob txawv nroog. Tsis tas li ntawd, yog koj yuav tsev thawj thawj zaug es koj tsis muaj nyiaj los mus ua qhov down payment, kuv muaj zoo loan officer yuav pab pre-approve tau rau koj. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj xav yuav tsev yuav av los mus ua lag luam, los kuv pab tau koj tib si. Txhob ua siab deb, koj hu kuv ntawm kuv tus xov tooj yog 612-323-3132. Kuv txaus siab hlo yuav pab koj thiab koj tsev neeg. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv rov qab los mus tham topic na. Kuv kuj muaj peb lub topic tseem tseem ceeb ntawm no yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws mloog ua ib txoj kev ceev faj, ib txoj kev kawm. Tab sis ua ntej kuv yuav mus tham no ces kuv yuav los mus hais ib lo lus xov thiab lo lus los mus hais ceeb toom los yog kuv tus kheej los mus thov txim ua ntej. Cov lus no ces kuv twb yeej ib txwm hais ua ntu zus los lawm, tab sis nyob tsam ib ntsis hnub no ces ho muaj kuv ib co phooj ywg tshiab ho los mus koom kuv, nej ho tsis tau hnov. Ces kuv cov lus ntawm no kuv hais ua ntej hais tias, ua ntej tshaj plaws ces kuv thov txim rau ntawm ib tsoom niam neeb txiv neeb txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Hnub no ib lub ntsiab lus ces yog yuav tham txog nej cov ua neeb ua yaig es nco qab ntsoov tias yog tsis yog koj ces nws tsis raug koj xwb. Niam Vam Choj yeej ib txwm hais ua ntu zus los lawm hais tias niam Vam Choj tsev neeg tseem coj kev cai qub, ces txhais tau hais tias yeej tseem ntseeg kev ua neeb ua yaig, kev tiam dab qhuas teev xwm kab txhua txhua xyoo. Tiam sis mas qhov niam Vam Choj los mus hais no ces peb tsuas yog hais lub ntsiab lus los yog qhov topic tus tib neeg ntawd xa tuaj xwb es vam thiab cia siab tias nej cov los mloog los nej ho txhob chim rau tus neeg xa tuaj rau kuv tham thiab, nej ho txhob chim rau kuv thiab na. Qhov twg zoo los peb ho khaws coj mus siv, qhov tsis zoo los peb mloog laug lub caij lub nyoog kom lub hnub txhob ntev ntev xwb nawb mog. Ces lub topic los yog lub ntsiab lus thib ib ntawm no kuj yog faj tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Tus niam tsev ntawm no nws tham li no hais tias, niam Vam Choj, lub xyoo dhau los no es peb txiv yawg mob mob na, ces nyob li ntawm peb txiv yawg mas nws muaj muaj hnub nyoog lawm na, nws twb muaj li uas 80 tawm xyoo lawm, ces nws yeej mob mob los ntev ntev lawm. Peb twb yeej ua neeb ua yaig ob peb xyoos dhau los los yeej tsis ntxim, tiam sis mas lawv cov laus ces lawv cia cia siab rau txoj kev ua neeb ua yaig. Ces peb pheej ua neeb txhua txhua xyoo kho peb txiv yawg. Ces hais txog kev muab nyuj muab twm los hu plig los peb yeej ua tag lawm. Niam thiab txiv nkawd laus laus lawm ces peb twb ua ib lub party loj loj rau nkawd thaum uas txiv yawg muaj 75 xyoo na. Ces lub xyoo ntawd kiag txiv yawg txawm nkees heev tag zog thiab. Peb coj nws mus pw rau tim hoo maum ces lub sij hawm ntawd kuv tseem tab tom muaj kiag ib tug me tub mus kawm yuav tiav doctor na. Nws tu tu siab thiab nws tsis tau xav tuag, nws hais tias thov kom peb sawv daws ua siab ntev coj nws mus cawm rau tim hoo maum es seb thaj maum puas cawm tau nws es nws yuav nyob tos txog hnub uas kuv tus me tub kawm tiav doctor es nws yuav mus nrog kuv tus me tub lav kuv tus me tub daim ntawv. Vim hais tias lub neej laus li no, yus tsuas hnov luag tej tau doctor, yus tsuas hnov luag tej me tub me nyuam tau doctor xwb es nws tsis muaj es nws ntshaw ntshaw kawg nkaus. Tab sis ua cas nim yog hmoov dab tsi es wb ho muaj ib tug me tub tab tom mus kawm yuav tiav doctor mas nws zoo siab dhau lawm nws tsis tau xav tuag. Nws pheej hais li no ces peb yeej hais rau nws tias kom nws txhob txhawj, nws yeej yuav zoo xwb. Tab sis mas nws ob lub raum los tsis pab nws, nws lub plawv los tsis pab nws na. Ces peb ib sij coj nws mus hoo maum ib lwm. Laus laus lawm ces lawv twb tsis xav kho lawm os, coj mus pw ob peb hmo ces lawv tsuas tias no kom coj rov qab los tsev, es nws laus laus lawm ces yeej yuav zoo li ntawd. Ces npaj no peb coj nws los ces nws muaj ntsis phob vog thiab zoo li nws cia li ntshaus kiag, nws tsis noj mov lawm. Ces nyob li ntawm kuv tus tub mas tseem tshuav ib xyoos nws thiaj li tiav nws daim doctor degree thiab os. Ces peb niam pog thiab kuv tus txiv lawv cov kwv tij txhawj txhawj ces thiaj li hais tias, yog li ces cov ua neeb ua yaig yav tag dhau los twb yeej ua ua lawm los zoo nkaus li pheej tsis raug ces kom npaj no tsawv tso, tsawv tau neeb no ces mam ua. Ces thiaj li mus tsawv tau ib tug yawm txiv, kuv yuav tsis qhia tias nws nyob rau lub zos twg, yuav tsis qhia nws npe na. Tsuas tias nws yog ib tug yawm txiv uas nws yeej ib txwm txawj neeb ntxov ntxov puag nyob sab teb chaws Nplog tuaj lawm. Ces txawm mus tos tus yawm txiv ntawd tuaj thaj neeb ces peb mas tsis tau thov nws dua na. Ces nws tuaj nws yeej muaj ob tug tub uas tuaj nrog nws saib neeb. Ob tug tub ntawm no mas tsis yog nws ob tug tub os, yog ob tug tub kwv tij yeej muaj hnub nyoog li uas 50 tawm xyoo lawm, es yeej yog cov hais tias paub paub saib neeb thiab paub paub tab lawm xwb los mas. Ces hnub ntawd lawv txawm tuaj neeb kho peb txiv yawg ces peb cov niam tsev peb yeej ua hauj lwm nci ntoj nci ntua rau ub rau no. Ces ib ntsis nws txheev qhua saib ces nws txawm pheej hais tias niam tis ub tis no, es kom uas muab ob choj nyiaj coj los mus tso rau pem rooj pem. Ces peb niam pog twb mus tshawb tau ob choj nyiaj coj los mus nyias rooj rau pem uas lub rooj thaj neeb. Ua cas ib ntsis ces nws txawm ho tias, o, kom ua ntshe yog tias tsis muaj ib tug tshis lawm ces lub caij no ces sai sai lawm yuav nrhiav tsis tau ib tug tshis muaj sia lawm tab sis kom uas kuv tus txiv lawv cov kwv tij cia li mus nraum zoov, es kom lawv cia li mus nrhiav kom tau ib tug tshis los mus rau nws hloov thiab, rau qhov tias nws txheev qhua saib mas zoo nkaus li peb txiv yawg plig muaj ntsis tsiv tsawv. Ces qhov nws hais li no ces nws yuav kom kuv tus txiv lawv mus txua ib tug niag uas ntoo es muab rho zoo nkaus li tus me es na. Ces muab cov niag ntawv nyiaj ntawd coj los mus kauv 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 rau es kom uas zoo saib muaj ntsis zoo li niag tshis xwb los mas. Ces kuv tus txiv lawv txawm siv sij hawm li uas ib xuab moos tawm thiab lawm thiaj li mus txua tau niag tshis ntawd. Ces txawm muab nqa los lauj, muab nqa los tag ces lawv kuj mus tuav peb txiv yawg los mus rau saum rooj. Nws kuj vas npua tag rau ces no lawv coj tus npua ntawd coj mus tua lawm ces nws txawm uas nce thaj ua neeb na. Mas tus txiv neeb ntawm no nws ua neeb ntev ntev kawg nkaus li os. Nws yeej kam ib hnub, nws twb pib ua neeb puag thaum uas ntshe noj tshais tag pib ua ces ntshe yuav yog li 10 moos ntawd lawm ntag na. Es ua ua txog ntua 3 moos es nws tseem ua neeb qees na. Ces kuv yeej pom hais tias ob tug tuaj saib neeb ntawd mas yeej tuav nws dhia kiag rau saum rooj, rov qab dhia kiag rau hauv carpet, ces ho rov qab dhia kiag rau saum rooj. Ces ob tug saib neeb ntawd yeej kom uas kuv tus txiv lawv cov kwv tij los mus pab tuav lub rooj neeb thiab na, tsam ib ntsis rooj neeb lam ntxeev los yog lam swb. Ces nws ua neeb mas yeej ua hnyav hnyav kawg nkaus, yeej dhia rooj nrov tig tig tooj tooj xwb ntag. Ces ib ntsis xyov nws hais nws lus li cas ces nws ib tug tub tuaj saib neeb ntawd txawm muab nws tuav. Ces nws cia li los mus da thoob plaws peb lub hoob nyob ntawd los mus rau tom txiv yawg nkawd txaj, rov qab los mus rau ntawm hoob ua neeb ntawd. Ces tseem tawm plaws rau sab nraum zoov mus da kiag ntawm cov hav nyom nws los av tag mam li rov qab los thiab. Ces kuv saib zoo nkaus li nws twb ua neeb ntev heev lawm, koj mloog hais tias thaum nws nyuam qhuav ua mas nws tsis txhawv qa na, tab sis ib ntsis nws nthe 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 ces nws cia li txhawv qa lawm, nws lub suab zoo nkaus li nws hais twb tsis tshua nrov lawm. Ua cas qhov es nws pheej mus da luam rau hauv av li ntawd ces nws ib sij da ib lwm li ces kuv tsis to taub. Ces kuv thiaj li los mus nug kuv niag txiv tias, ua cas nws ua neeb ntev tag npaum li, peb cov zaub mov txias tag li na, es ua cas pheej ib sij pom nws pheej da hauv pem teb li ntawd, yog ua cas no? Ces kuv tus txiv twb tsis kam qhia kuv thiab, nws tseem Ces kuv tias, Ua, poj niam dab tsi, tsis paub dab tsi, kav tsij khiav mus. Ces thaum ntawd ib niag niam hlob nyob ntawd hnov thiab ces nws thiaj tias, Nyab, ua neeb li no ces Hmoob lo lus hais yooj yooj yim kom koj to taub hais tias nws mus raws koj txiv yawg tus ntsuj plig na, es nws pheej da luam da luam li no ces yog nws mus hloov koj txiv, mus rub koj txiv hauv lub qhov tuag tawm los mas, es nws pheej mus hloov tsis tau li ces nws thiaj li pheej ib sij da rau hauv pem teb ib lwm li ntawd. Es nws twb mus ua nraum zoov tib si los lawm los ua cas zoo nkaus li nws pheej tsa tsis tau koj txiv yawg tus ntsuj li na, es nws thiaj tseem ua ntev ntev. Tus niam hlob no nws txawj mloog ces nws txawm hais li ntawd os. Ces kuv rov qab tawm tuaj rau nraum zoov no, tuaj nrog cov niam tsev tham tham tias, Ua yus, raws li qhov kuv mus mloog xwb ces tej zaum yuav tsis tau nqis sai es cia kuv rau ib qho rau ntawm rooj no peb noj peb txhob tos lawv. Ib ntsis txiv neeb nqis no ces lawv cov txiv tsev tseem ceeb thiab cov niam tsev ob peb tug ntawd lawv mam li nrog uas tus txiv neeb lawv noj xwb kav liam. Kuv nyuam qhuav hais li no xwb sav, ua cas cia li nrov tij toog kij kaag no, ces peb tig loo ntsia rau pem uas lub qhov rooj tawm los na has, ua cas yog niag txiv neeb. Ib niag tub uas nrog nws tuaj es yuav tuaj tus saib neeb ntawd na, cia li tawm plaws lawv loo nws qab los ces los muab nws fwj fwj ces nws ua, cia li muab nws thiav hauv ntawd hle kiag na. Ces ntsej muag mas tawm fws lug ces nws cia li hais tias nws niam sab dhau lawm, qhuav qhuav qa lawm no ces, ua cas sawv daws cia li yoob tag tias ua cas niag txiv neeb ntawd lam ua li ntawd ne. Ces npaj no tus niag txiv neej thib ob uas yog tus tuaj saib neeb ntawd thiaj li nqa tau ib khob dej kub lawv nws qab tuaj. Ces nws cia li tsis kam nkag hauv tsev li tiag, nws haus khob niag dej ntawd tag ces nws cia li muab peb lub khob tso rau ntawm uas kaum tsev ntawd ces nws cia li mus nkag hauv tsheb lawm na. Nws kom tus niag tuaj saib neeb ntawd tuav nws mus rau hauv tsheb ces tus niag ntawd thiab tus niag nyob hauv tsev mam li los mus sau nws cov twj neeb. Ces cia li muab lus rau tus niag nkag los rau hauv tsev ntawd hais tias, Ua ntej wb yuav mus no ces thov txim tag nrho rau nej cov ua niam ua txiv thiab tsev neeg ntawm tus txiv hlob no na. Es cov lus no ces yog kuv txiv ntxawm muab lus los rau kuv kom kuv los hais rau nej hais tias zoo li nws lub yeej koob yeej huam tsis pov es zoo li tsa tsis tau nej txiv tus ntsuj los ces kom nej txhob siab me, es puas chawj nws cia li mus li no xwb es tsis tas tiam neeb, cov nyiaj tiam neeb ces nws tsis yuav li, es kom nej mam ho mus nrhiav lwm tus tuaj mus ua neeb kho nej txiv no na. Es nej ho zam lub txim pub thiab, es qhov no ces yog qhov kuv txiv ntxawm hais os. Ob niag txiv tsev no cia li hais lus tsis qab tsis tsuag li ntawd rau peb sawv daws xwb ces lawv cia li mus lawm na. Ces dab tsi los tsis yuav li no na. Ces ua cas peb cia li xav tsis tag li. Thaum no ces tsis paub hais tias lawv cov neeb ntawd lawv yeej ua li ntawd los yog ua cas peb tsis tau pom dua thiab. Thaum no ces peb thiaj li muaj ib tug txiv hlob thiaj li ntaus xov tooj kiag mus rau uas peb ib tug kwv tij nyob rau ntawm lub zos tus txiv neeb no tuaj na. Ces thiaj li tham hais tias, Au, tij laug es, hnub no peb thov tus txiv neeb no tuaj tom nej lub zos tuaj lub npe hu li no, tuaj ua neeb kho niag kwv no tab sis mas peb kuj ho tsis tau pom cov niag neeb ua li no thiab es raws li qhov yus xav xwb mas tej zaum yuav yog li ntawd lawm tab sis mas ua li koj sim xav seb puas yog li ntawd, rau qhov tias nws yeej tsis kam yuav cov nyiaj tiam neeb li, nws tsis kam nqa taub hau npua li ces lawv cia li los mus lawm xwb. Thaum no ces tus txiv hlob nyob rau tod thiaj mam li hais tias, Txhob ntshai os, lawv cov neeb no lawv yeej ua li ntawd. Yog hais tias thaum twg lawv ua mus rau hauv es lawv tsa tsis tau yus tus neeg ntawd tus ntsuj los ces lawv yeej khiav li ntawd os. Qhov ob tuaj ces tus txiv neeb no mas nws mus taug txoj kev mus rau tub tuag teb na. Es yog tias nws mus raws raws yus tus neeg no mus deb deb lawm es paub hais tias tus neeg no yeej tsis zoo lawm, ces nws yuav tsum tau thim rov qab, tsis li ces no nws yuav mus tuag theej tus neeg ntawd txhom no na. Ces lawv cev neeb ntawm koj lawv muaj qhov ntshai li no na. Ces yog thaum twg nws ua neeb mus nws mus raws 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 pom hais tias, ub, mus pom kiag lub qhov tuag ntawd lawm, tus neeg no mas yeej tsis zoo, nws yeej yuav tuag xwb. Ces lawv cia li ntshai ces tus txiv neeb ntawd nws yuav tsum cia li uas nqis neeb kiag es kom luag txhob muab tau nws tus ntsuj no na. Es txhob ceeb txhob ntshai, qhov no ces yog lawv txoj kev ua neeb xwb. Ces peb niag txiv hlob no tham tham tag ces nws txawm los mus tham rau kuv tus txiv lawv li ntawd na. Ces ib ntsis peb noj hmo tag cov neeg twb mus tsev tag lawm, kuv tus txiv mam li qhia li no rau kuv os. Ces kuv yeej hais tias, what the hell? Ua cas tsis tau pom dua ib co tib neeg es ua neeb txawv tag npaum li no li, es yuav ua rau luag tej ntshai tag li. Nws ua li no ces hais tsis ua rau peb ntshai lawm as, peb twb txhawj txhawj hais tias tsam peb txiv tsis zoo es peb thiaj li kom nws tuaj ua ne. Es nws tseem cia li tso tes plaub li no ces hais tsis yog nws hem peb es kom peb ntshai, peb haj yam muaj kev txhawj xeeb txog peb txiv yawg xwb lawm as. Ua cas tsis tau pom dua ib co ua neeb es ua txawv tag npaum li no li. Cov neeg ua neeb li no es nim yuav yog ua rau yus kaj siab, ua kom yus nyuaj siab ntxiv xwb. Yog zoo mas muab nws nplua coj los mus yuav ib khub qaib tuaj hu peb sawv daws plig na. Kuv txawm hais npau taws tsawv li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, ub yuv, koj niam, nim yuav hais tias koj yuav mus nplua kom nws muab ib khub qaib tuaj hu koj plig. Hais tias yog cov nkhaus nkhaus mas tseem nplua kom yus muab ib khub qaib rau lawv mus hu lawv niag txiv neeb ntawd plig no ho. Kuv rov qab tias, what the hell? Yus twb thov nws muaj txiaj muaj ntsig tuaj es nws pam xeeb yog ib tug txiv neeb dab los thawj nws diam, es ua cas ho ntshai tuag npaum no ho ua neeb dab tsi mas? Ces txij kiag thaum ntawd los kuv yeej tsis understand hais tias cov neeb no ua cas yuav muaj ntau hom neeb ua luaj li. Es hom no mas yog hom uas txawv tshaj plaws cia li tso tes plaub li no es nej puas tau pom dua? Yog hais tias nej yeej muaj ib co neeb es yeej ua li no thiab no ces nej ho los mus sau ntawv rau nram qab no es kom kuv paub thiab. Tiam sis raws li qhov uas peb nyob rau lub zos no thiab kuv loj hlob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mas kuv pom sawv daws ua neeb mas tsis ua txawv li tus txiv neeb no na. Es kuv thiaj li muab qhov no tuaj rau niam Vam Choj noog rau saum no xwb. Es kuv cov lus no ces kuv yeej kom niam Vam Choj hais ncaj qha li no es nej txhob xav li cas rau cov lus niam Vam Choj hais thiab na. Ok, yog li ntawd ua tsaug rau uas tus niam tsev no lo lus noog thiab nej twb hnov hais tias nws hais li cas lawm, es nej ho tawm tuaj teb thiab. Tej chim kuv los mus saib kuv qhov Facebook na, ua cas pom tej tug niam neeb es cia li sawv tig rau pem thaj hais suab kwv txhiaj ntas ntua, hais tau suab zoo tshaj plaws thiab kho siab zim xwb lauj. Kuv cia xav tias ua cas tus no es hais kwv txhiaj zoo luaj li es tsis tawm mus hais rau puag nraum tej me hav nroj hav tsuag es kom kho siab zim ne, tseem yuav mus hais rau pem lub niag thaj neeb xwb. Kuv tus txiv thiaj mam li hais rau kuv tias, koj niam, ntawm koj nim yog nws hais kwv txhiaj na, nws ua neeb ho. Ces nyob kiag li ntawm kuv niam Vam Choj tus kheej los kuv yeej pom hais tias ib co neeb no nws yeej txawv txawv lawm thiab na. Yog li caw nej nrog kuv txav los mus mloog lub ntsiab lus thib ob. Lub ntsiab lus thib ob ntawm no ces tham txog cov tib neeg tuaj mus rau hauv yus vaj yus tsev muag life insurance na. Lub ntsiab lus no mas nws los mus cuam tshuam txog rau ntawm zaj neej neeg uas kuv nyuam qhuav muab tham rau thaum lub 4 hlis ntuj vas thib 1 xyoo 2021 no, uas yog April Fool's Day ntag os. Es muaj lub npe los yog lub title hais tias nyiag yuav life insurance rau lwm tus yam tsis tau kev tso cai na. Ces tom qab uas kuv tham zaj neej neeg ntawm no tawm tag lawm ces muaj coob leej ntau tus neeg hu tuaj rau kuv, sawv daws cia li ceeb, cia li ntshai. Ua, niam Vam Choj, ua cas tom qab peb los mloog koj zaj neej neeg no tag, peb muaj ib co niag neeg es hais tsis coj kiag li ntawd lawm as? Ntuj, ntshe peb raug dag lawm thiab pob. Ces tus niam tsev no nws thiaj li xav kom kuv muab qhov rhov pem no coj los mus tham rau saum no nyob rau hnub no es kom nej sawv daws tuaj mloog. Yog hais tias nej ho muaj ib qho muaj ntsis zoo li no thiab no los nej pab los mus sau ntawv rau nram qab no es kom uas nws thiaj paub hais tias ua li qhov uas nws xav ntawd puas yog li qhov nws xav no na. Ces caw nej nrog kuv mus koom nws qhov lus kom tag tso, muaj li cas peb mam li tham txuas ntxiv mus na. Nws tham tuaj li no hais tias, niam Vam Choj, tom qab kuv los mloog koj zaj dab neeg ntawd tag ces kuv mam li rov qab nco txog hais tias peb muaj ib tug tij laug mas nws ua life insurance na, nws yeej tuaj mus yaum peb cov me tub me nyuam, yaum tag nrho peb tsev neeg li los mas, peb txiv yawg thiab peb niam pog tsev neeg, kom cia li los mus nrog nws muag life insurance xwb. Ces thaum no mas kuv tus txiv wb mas wb tsis pub wb cov me nyuam ua, kuv tus txiv los yeej tsis nyiam ua. Kuv tus txiv nws yog ib tug neeg hais tias muag tej niag life insurance no mas zoo nkaus li uas koj los mus ua qhov niag es building pyramid na, koj los mus ua qhov hais tias koj yuav tsum muaj ib co neeg nyob nram koj qab es muab koj thawb mus siab siab mas koj thiaj tau nyiaj. Zoo li Meskas lo lus tias building pyramid na. Ces kuv tus txiv tsis nyiam ua cov lag luam zoo li no. Ces nws hais rau wb cov me nyuam hais tias tej no ua tsis txaus noj txaus haus, kav tsij rau siab ntso kom kawm tau nej daim degree xwb es nej txoj hauj lwm thiaj li yuav tsis nyuaj siab, ho tej no mas zoo nkaus li koj mus dag noj dag haus xwb. Ces kuv cov me nyuam thiab kuv tus txiv wb yeej tsis kov txog na, tab sis mas thaum no ces wb txawm los mus yuav tau ib phau life insurance rau wb niam pog thiab txiv yawg nkawd ntawm peb tus tij laug no ntag os. Ces ua cas tom qab no nws hais tias yog peb tsis kam nrog nws ua los kom peb cia li yuav insurance ntawm nws pab nws yuav kom yuav tag nrho rau yus tej me nyuam li. Yus tej me nyuam los kom lawv kav tsij yuav rau lawv cov me nyuam, nyuam qhuav yug los muaj kiag 11 hlis rov qab saud xwb los cas no lauj, ces yeej yuav tau rau lawm. Ces ub, nyuaj dhau lawm thiab muab xav mus xav los hlub niag tij laug no lub qhov muag thiab mas, rau qhov tias nws ces yeej tas mav mus lawm li mus lawm li xwb, yeej tsis los pab niam hlob lawv cov niam tub khwv li na. Ces thiaj xav hais tias nws thov tag npaum no ces yuav es kom nws ho tau me ntsis nyiaj thiab. Ces wb cov me nyuam ces kuv tus txiv wb yeej yuav tag nrho rau lawv li na. Wb muaj plaub leeg me nyuam ces wb yuav tau plaub phau policy rau wb plaub tug me nyuam thiab wb ob tug laus tib si. Ces txhais tau hais tias wb yeej muab wb cov me nyuam no tej Social Security, tej npe legally rau wb tus tij laug no tag li lawm lauj. Tom qab no peb txiv yawg tuag lawm na. Peb txiv yawg tuag tag ces ua cas nws txawm cia li hu tuaj rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv muab ua peb txiv yawg daim death certificate rau nws, rau qhov tias nws mus tshawb tom public health na has ua cas tsis pom nyob tod, es nws xav yuav ib daim coj los mus ua record. Ces kuv tus txiv txawm tias, Ub, daim niag death certificate xwb koj yuav mus ua record dab tsi na? Nws tias, Lam yuav, cov tib neeg uas nws muag insurance rau ces nws yeej xav tau ib copy coj los mus khaws cia, es nyob nyob tom ntej no yog hais tias muaj teeb meem dab tsi los nws thiaj li tau coj los mus ua qauv ua pov thawj. Nws txawm hais tus nyuag nyob no rau kuv tus txiv os, kuv tus txiv thiaj li xa tau ib daim copy mus rau nws na. Ces tau tsis ntev los tom qab no ces peb txawm muaj ib tug pog koob xiam. Peb tus pog koob ntawd xiam tag ces peb niag tij laug ntawm no txawm hu tuaj mus noog peb niag txiv ntxawm no tib yam li uas nws noog kuv tus txiv thiab lauj, hais tias xav tau ib copy thiab. Ces niag txiv ntxawm no los noog ib yam li uas kuv tus txiv noog tias, Au, es koj yuav mus ua dab tsi os tub? Ces nws tsuas hais tias, Au, yog nws xav yuav ib qho copy tseg xwb kom lwm hnub muaj teeb meem dab tsi los nws thiaj li tau pov thawj. Ces muab xa mus rau nws lawm thiab lauj, tab sis ua cas los kiag tau ob xyoos tom qab ntawd ces nkawd khub niam txiv no cia li yuav tau vaj tse zoo zoo nrog luag nyob ho yuav tau av ntau li ntau, cia li muaj muaj nyiaj mus travel rau ub rau no lawm. Ces thaum no peb kuj ho xav tias, Au, tej zaum ntshe lawv cov niag muag insurance ntawd yeej tau nyiaj tiag ho. Tab sis ua cas los tau ib ntus tom qab no ces hais tias nws mus muag muag insurance ces nws txawm mus tham tau lawv ib tug niag poj niam no na. Ces thaum no Hmoob tus txiv muab nws nplua nyiaj ntau ntau thiab, yeej hais tias yog tsis them npaum li no phav rau nws ces lawv yuav foob kom nws poob kiag nws daim niag license ntawd ntag no. Ces nws tau poob nyiaj ntau ntau rau khub niam txiv no tag. Ces txij thaum ntawd los peb yeej muaj ntsis xoom xaim hais tias ua cas zoo li cov laus no tuag txog peb plaub tug no ces peb tus tij laug ntawm no nkawd txawm cia li muaj muaj nyiaj lawm. Ces kuj ua rau yus xav tsis tag tias ua cas lawv muag insurance xwb es lawv muaj nyiaj ua luaj, rau qhov tias lawv twb tsis khwv li na, tsuas pom ib sij tshwv qaum teb, tsuas pom ib sij tshwv qab teb xwb. Es tus niam tij no los nws yeej ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg ib yam li peb thiab xwb a, tab sis ua cas lawv muaj nyiaj ua luaj. Ces yog tias leej twg nug nws ces nws yeej tias, es twb hais tias kom nej los mus nrog peb muag insurance los ne, nej tsis kam nej tsis ntseeg ne, ces nej thiaj li tsis tau mus vacation li peb thiab thiaj li tsis tau nyiaj li peb. Pheej hais li no xwb yeej qhia tsis tau lub ntsiab rau yus hais tias ua li cas li cas thiaj tau nyiaj no ces, niam Vam Chawj, peb los mus hnov kiag koj zaj neej neeg ntawd ces zoo li ua dhau daws peb niag tij laug ntawm no zaj lawm thiab. Kuv thiaj li muab rau koj tham rau saum no, noog seb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no na, nej puas muaj tej yam zoo li no thiab? Yog hais tias muaj no ces nej los mus sau rau saum no es kuv yuav tuaj twm nej cov comment na. Es peb yuav muab los mus ib qho kev xav hais tias puas yog peb raug dag lawm. Yog hais tias tej no peb cov Hmoob lim hiam npaum li no, rov qab ua rau Hmoob li no tsim nyog peb yuav tau muab coj los mus hais lauj. Ok, yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej twb hnov tus niam tsev no cov lus noog lawm, ces nej mam li los mus teb rau nws na. Ces nqi thib peb ntawm no kuv yuav los tham, yog faj tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab. Tus niam tsev ntawm no nws tham li no hais tias, niam Vam Choj, ua cas peb cov Hmoob es zoo li cov txiv neej no na, saib tsis taus peb cov poj ntsuam no li. Lawv xav hais tias peb tsis muaj txiv lawm ces peb tej me khoom ua neej no ces nyob rau ntawm hauv caug xwb, lawv yuav xav tuaj ntxig lub sij hawm twg los tau. Es lawv xav tias peb tsis muaj txiv lawm ces ntshe peb nim yuav khaum khaum no los. Mas kuv hais li no ces kuv tsis yog hais rau leej twg na, kuv hais ntawm kuv ntiag tug xwb. Kuv yeej tu siab heev hais tias txij thaum kuv tus txiv tuag tag na, ces peb txawm muaj ib tug niag kwv na. Tus kwv ntawm no mas tsuas yog ib tug kwv kwv tij xwb, kem pog kem yawg deb deb lawm. Nws yau kuv tus txiv me ntsis, ces ua cas tom qab kuv tus txiv tuag tag na, ces nyob nyob muaj ib hnub nws cia li hu xov tooj tuaj thab kuv na. Ces thaum ntawd mas kuv tseem nyob rau tom kuv cov me nyuam lawv tsev, peb tseem ua npawv dem rau kuv ib tug xeeb ntxwv. Ces kuv txawm tias, Au kwv, koj muaj dab tsi koj ho hu rau kuv? Nws cia li hais tib tug niag uas koj yeej paub hais tias nws muaj ib qho niag nkiav rim nyob rau hauv nws lub siab, nws hais tsis tau cov lus tawm na. Nws cia li tias, Au niam tij, tsis muaj dab tsi os. Kuv hu tuaj rau koj hais tias ua li tij laug tuag tag tau ob peb lub hlis no nej cov niam tub puas toob kas kev pab dab tsi xwb os? Yog tias toob kas no los kuv nyob no kuv tuaj pab nej xwb os. Ces kuv txawm tias, Au, ua tsaug, ua tsaug, koj ua kwv tseem txhawj xeeb txog peb os, tab sis mas peb tsis toob kas dab tsi lawm os, no peb twb yuav npaj los muab peb txiv tso plig xwb ces lub hlis tom ntej no kom ib nyuag sov me ntsis ces peb muab nws los tso plig xwb es. Yog hnub twg yuav ua tsheej kiag no ces mam li kom cov me nyuam hu rau niam ntxawm neb os. Ces nws txawm tias, Ua li mas niam tij. Nws hais lus rau yus zoo nkaus li nws tsis hais li yav tag dhau los lawm na. Nws hais lo niag lus tuaj zoo nkaus li nws muaj ntsis xav thab yus na. Ces dhau li ntawd los mus lawm os. Ua cas los mus tau ob peb as thiv tom qab ntawd nws rov qab hu tuaj. Nws tias, Niam tij, hnub no koj dab tsi xwb os? Au, ua cas cia li lam hu tuaj cia li nug kuv li ntawd? Kuv thiaj tias, Kwv, es koj hu tuaj muaj dab tsi os? Nws cia li tias, Tsis muaj es, lam hu tuaj nrog koj tham xwb os. Kuv npau taws ces kuv tias, Au, yog hais tias tsis muaj dab tsi lam hu tuaj tham xwb no ces koj txhob hu tuaj lawm na. Nyob tsam ib ntsis niam ntxawm ho to taub yuam kev os. Es kuv qhia rau koj ua kwv hais tias kuv cov me nyuam los ob tug tub hlob twb muaj cuab muaj yig lawm. Yog koj yuav xav hu tuaj tham dab tsi no los koj hu rau kuv ob tug tub. Ces kuv txawm muab xov tooj khwb kiag lawm na. Dhau li ntawd los mus lawm ces nws pheej sau ntawv tuaj thab kuv, sau ntawv tuaj thab kuv ces kuv thiaj li hais qhia rau kuv cov me nyuam. Thaum no ces kuv yeej tsis zais dab tsi li na, muaj dab tsi ces kuv yeej qhia dawb paug rau kuv cov me nyuam hais tias, koj txiv wb sib sib hlub, wb yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, cas pes ntuj tsis nqus tes ntuj nqus taw lawm koj txiv thiaj li tsis nrog kuv nyob. Es kuv twb los mus ua lub neej laus li no nrog koj txiv lawm, kuv yeej yuav nrog nej cov me nyuam nyob xwb. Kuv yuav tsis ua dog dig li ib txhia niam tsev es tus txiv tuag tag ces yuav mus tham hluas nraug ua dog dig na. Es kuv qhia nej hais tias tus txiv ntxawm ntawm no saib tsis taus kuv, nws saib tsis taus kuv ces cuag nkaus li nws saib tsis taus nej na. Es rau siab ntso nej lub neej, nco ntsoov cim tus ntsej muag ntawm no, lub ntsej muag rau hauv nej lub siab lub ntsws es yog nws saib taus nej ces li thuv nws os, nws saib tsis taus nej ces tsis txhob thuv nws li na. Ces kuv cov me nyuam yeej paub tas qhov nws hu rau kuv thiab nws sau ntawv tuaj thab kuv. Kuv cov me nyuam thiaj li muab kuv lub xov tooj coj mus pauv kiag ib lub xov tooj tshiab thiab tus naj npawb tshiab lawm na. Ces thaum no kuv ntshai lawm thiab rau qhov tias kuv nyob hauv tsev los kuv cov me nyuam xeeb ntxwv ces loj tag, lawv mus kawm ntawv tag lawm, tsuas yog tshuav kuv tus me ntxhais. Nkauj ntxawm thiaj li coj tau tus niag muaj 2 xyoos tuaj nrog kuv nyob qee lub sij hawm xwb. Qee lub sij hawm ces nws twb tsis tuaj thiab vim hais tias lawv yeej muab lawv niam pog txiv yawg zov lawm. Ces kuv thiaj li ntshai ntshai ces thaum no kuv cov me nyuam thiaj li los mus xej koob thaij duab cawm tag nrho rau tom kuv lub chaw rau tsheb los mus rau kuv tej kaum vaj kaum tsev no tag nrho. Ces kuv tsuas yog los mus saib rau ntawm lub computer xwb, leej twg tuaj kuv qab vaj tsib taug ces kuv pom tag na. Ces txij kiag thaum uas nws sau tsis tau ntawv tuaj rau kuv rau qhov kuv tus xov tooj pauv tas lawm na. Ces muaj ib hnub ces nws cia li tsav kiag nws lub tsheb uas yog nws cov tub cov nyab thiab cov me nyuam yuav rau nws thaum uas nws muaj 50 xyoo na, ces yog lub Corvette es ob lub qhov rooj. Nws cia li tsav kiag lub Corvette ntawd tuaj mus nres kiag rau ntawm txoj kev uas nyob rau ntawm kuv lub tsev ntag, tab sis nws tsis nres sab npuab uas kuv lub tsev os, nws nres sab kev sab tod na. Ces nws cav rau ib lub iav dub dub thiab nws lub tsheb ntawd mas yog convertible na yom. Ces nws nim muab qhov saud yaws tag nrho es ua tib tug me haib haib tuaj nres kiag ntawd. Ces kuv lub qhov rais nyob rau ntawm uas kuv lub hoob nyob ces ntsia ntsoov rau sab nraud. Ces ntshe nws yeej xav hais tias kuv nyob hauv ces kuv yuav tsum pom nws, es ntshe kuv yuav ntshaw ntshaw nrog nws zaum lub tsheb ntawd thiab, ntshe kuv yuav ntshaw ntshaw tham nws no los ua cas. Ces nws txawm ke tham xov tooj, ke ntsia tuaj rau tim kuv lub qhov rais. Tab sis mas kuv tsis ntsia nws ntawm kuv lub qhov rais os, kuv ntsia ntawm lub computer uas me nyuam muab set rau kuv xwb na. Ces kuv tej qhov rooj qhov rais ces yeej xauv nrov nreeg ob txheej tib si os. Cov qhov rais los thaum uas kuv tus txiv tsis tau tuag ces wb cov qhov rais qub qub lawm ces wb yeej muab cov qhov rais ntawd pauv rau uas cov qhov rais tshiab. Es no nyob rau sab no ces koj kaw tau khov kho na. Cov neeg nyob sab nraud ces yeej dawj tsis yooj yim, yog txog txij dawj tau los ces yeej yog hais tias siv dag siv zog. Ces kuv yeej paub hais tias kuv nyob rau tsev ces kuv feel safe os. Ces nws tham tham xov tooj ib pliag ces nws cia li los mus nyem nyem tswb tiag, rau qhov thaum no nws paub tias kuv nyob hauv tsev na. Ces kuv yeej tsis qhib qhov rooj rau nws li ntag, nws nyem nyem tswb txaus ces kuv tsis qhib ces nws cia li los mus xauj xauj ntawm lub niag qhov uas nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd seb puas pom neeg nyob rau hauv tsev no na. Nws xauj xauj ntawm kuv ob lub qhov rooj no tag tsis pom dab tsi ces nws txawm mus rau tom kuv lub garage rau ob lub tsheb na. Nws mus txog tod ces nws mus saib saib kuv tus txiv lub tsheb truck uas peb yuav tshiab tshiab rau kuv tus txiv, thiab kuv muaj ib lub SUV tshiab tshiab nyob nres rau tod ces nws txawm mus ntsia ntsia kuv ob lub tsheb tag, nws muab tes npuaj npuaj kuv tus txiv lub truck tag ces nws rov qab los mus nyem tswb. Ces nyem npaum li cas los kuv tsis qhib na. Tiag tiag mas tsim nyog kuv twb hu tas luaj lawm tab sis mas kuv xav hais tias yeej yog nws saib tsis taus kuv es nws tuaj xwb, ces kuv thiaj li tsis hu tas luaj rau nws. Ces nws nyob nyob tsis muaj quav ntxhiab ces nws thiaj li mus tsev os. Ces ib ntsis kuv thiaj li hu rau kuv tus tub tus nyab hais tias, neb lawb hauj lwm no ces neb los tom tsev no. Ces kuv tus tub thiab tus nyab nkawd thiaj los ces kuv thiaj li qhia rau nkawd. Ces thiaj li muab daim disk ntawd lauj los ua ib qho khav phim tseg ces kuv tus tub thiaj tias, niam, txog txij nws ua li no lawm ces yog nws saib tsis taus koj lawm, es cia peb coj mus hais rau peb tus txiv hlob uas yog tus coj rau ntawm peb tsev neeg no kiag, kom nws tso ib tsab xov rau txiv ntxawm es kom txiv ntxawm tseg. Ces peb cov niam tub thiaj li nqa cov duab ntawd coj mus ua tim khawv rau ntawm peb tus txiv hlob no. Ces tus txiv hlob ntawm no thiaj li tso ib tsab xov rau nws ces nws thiaj li tseg kiag. Hnub ntawd los nws tsis thab kuv li lawm na. Tab sis tom qab uas tus kwv ntawm no nws coj li no rau kuv tag ces kuv txawm tu tu siab, kuv tsis muaj lub ntsej lub muag tawm rooj mus noj mus haus rau sab nraud lawm, vim kuv ntshai cov txiv neej no lawm na. Kuv xav hais tias xyov yog kuv tawm rooj plaws mus koom noj koom haus rau sab nraud es cov txiv neej no ntshe yuav muaj tej tug saib tsis taus yus hais tias yog yus mus ces yog yus mus thab lawv. Tsis li los tej zaum ntshe muaj tej tug poj niam tsis txawj xav ces tseem xav hais tias yog yus mus sab nraud es yog yus xav mus thab lawv tej txiv mus nrhiav txiv yuav thiab no ces ua rau kuv tu tu siab. Kuv nim xav tias cas peb lub neej los mus ib tug poj ntsuam no es cov txiv neej Hmoob no yuav saib tsis taus li. Cov saib tsis taus yus ua ntej ces tseem yog yus tus txiv tsev neeg kiag ntag na. Es tu tu siab tshaj plaws, nim no yus thiaj mam li paub hais tias tos thaum nyob rau Nplog teb tej poj dab poj ntsuag raws tsis taus kwv tij los ntshe Hmoob lub siab yeej phem li no. Kuv thiaj li coj lub ntsiab lus ntawm no muab faj rau niam Vam Choj tham rau saum no es xav tham kom nej cov txiv tsev ho los mus nrog hnov es nej tseg nej lub siab phem phem no. Yog nej muaj ib tug niam tij ib tug niam ntxawm tus txiv tuag tso nws tseg lawm, yog nej yuav hlub ces hlub tiag tiag tam li yog nej ib tug neeg txheeb ze, es nej tsis txhob muaj lub siab phem hais tias nej yuav xav mus deev nws vim nws tsis muaj txiv lawm no na. Thiab nej ib txhia mas yeej paub nej txiv neej lub siab kawg. Yog hais tias koj lub neej ib nyuag txom nyem zog ces koj xav siv lub sij hawm no los mus tham cov poj ntsuam no, vim nej yeej xav hais tias cov poj ntsuam no ces tus txiv tuag tso tau nyiaj koob hmoov ntau ntau rau peb cov ua poj ntsuam no tab sis hais rau nej sawv daws paub os, ntshe yog tus ruav mas nej thiaj li ntxias tau nws tus txiv cov nyiaj siv xwb na. Cov poj niam uas thoob tsib to nrog nej yeej tsis lam ntxias tau nws tus txiv lub nqi taub hau coj los mus noj yooj yooj yim. Es kom thov ib tsoom txiv neej Hmoob, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, nej tseg nej lub siab phem no nawb mog. Ntuj nyob qis qis os, nyob tsam ib ntsis ces ho npam los txog koj es koj ho tsis tuag, koj tus txij tus nkawm ho tuag tso koj tseg ces koj lub kua muag ntshav yuav tawm los ib yam li peb cov poj ntsuam no thiab. Es yog hais tias ib tsoom me viv ncaus cov nyob rau sab nraum nej, thaum peb raug ib qho li no es peb cia li tsis kam tawm rau sab nraud mus noj mus haus lawm, nej ho puas muaj ib lub tswv yim los mus pab peb, txhawb peb lub zog es kom peb ho muaj lub ntsej muag tawm rooj rau sab nraud thiab os? Ok, yog li ntawd nej twb hnov tus niam tsev no lub ntsiab lus lawm es thov nej los mus pab sau lus txhawb siab rau nws thiab nawb mog. Ces ntawm no kuv yuav los mus tham ob peb los txuas ntxiv rau ntawm qhov uas muag life insurance ntawd na. Vim rau qhov kuv tus kheej los kuv yeej xav tias yog muaj tiag li zaj neej neeg uas tus niam tsev muab xa tuaj rau kuv tham ntawd mas Hmoob pheej ua rau Hmoob xwb, cov ntse ua rau cov ruam ces cov ruam yeej hais tsis tau li. Pheej muab qhov los mus xav tias kav liam, yog Hmoob neej Hmoob tsav ces txhob hais, pheej muab qhov kav liam no coj los mus hais na. Ces qhov ntawm no thiaj li ua rau cov neeg lim hiam no tsis muaj qhov chaw ntshai ne. Yog hais tias sawv daws twb paub hais tias tej teeb meem no twb tshwm sim los ntev, ua cas tsis muab dig tawm, cas tsis nrhiav tej pov thawj cab tus neeg ntawd coj mus kaw mas? Es ua cas peb thiaj li yuav tseg lub sij hawm los mus ncua ntev tag npaum li no tau 20 30 xyoo no es? Cov ntse ces twb muab cov ruam noj kaus yaig tag, cov neeg lim hiam ces tseem npaj yuav ua quj qees rau cov ruam mas. Tom qab kuv muab zaj neej neeg ntawd hais tawm na, nej cov uas message rau kuv los muaj, cov sau ntawv rau kuv tom email los muaj hais tias nej yeej paub qhov uas lawv scam tib neeg no ces twb tshwm sim los ntev lawm. Yog hais tias nej twb paub li no tsim nyog nej yuav tsum tau muab hais tawm na, es kom peb cov Hmoob tsis txhob raug dag li no ntxiv lawm na. Es yog hais tias nej cov nyob rau sab nraum nej muaj ib zaj neej neeg hais txog life insurance, xav kom kuv muab tham los xa tuaj rau kuv na, los yog hu tuaj nrog kuv tham los yeej tau. Kuv tus xov tooj yog 910 975 1385. Es ua tsaug ntau uas nej tseem los mus koom kuv tham peb qhov rhov pem no thaum pib txog qhov xaus. Kuv mam li ntsib nej dua nyob rau lwm rhov pem na. Sawv daws nyob zoo.